Tveir og þrír. Lengri vegalinn. Frettur hangað og svo búm. Þetta Jón. Svona. Fjóra og fimm. Og þrýr. Ég rugglaðist. Þá ekki koma hrannar. Einn og tveir. Má sjá, hvernig að klára það. Flott. Þrýr og fjórir. Þarna, þú eru sprettur yfir. Þarna og þarna í stöðu. Glæsilegt. Og svo. Tveir og einn. Fjórir og þrýr. Það vel gert. Tveir og þrýr. Og svo kjöss ég þetta. Einn og tveir. Þú var sprettur yfir mörgstu. Og svo þrý fjórðu þarna. Læsilegt. Og svo bum. Þrý og fjórir. Þarna sprettur inn, þarna sprettur fram og svo upp. Flott, glæsilegt. Þetta tveir. Það hlutur hangað. Sér við þrjá fjóru þarna, flott. Og svo. Ok, koma. Þetta tveir. Svo leipur þarna yfir, leipur þarna yfir. Við hlutur við þrjá fjóru svona, já, flott. Þetta tveir þarna, flott. Fjórir. Fjórir. Leita fjóriður. Ég takka lítið þá til þeim. Og svo. Svona. Klára þetta hana. Flott. Læsilegt.